Omulumentu ngele owayi kuutenya sho nee tamu pewa mulye omwiha gweni ngawo ndele pelilo opwa tulwa eyi, oshafa ngaa tashi gandja edhidhiliko ndino kutya mukweni okwiihumbata ashike nee hangweye wa tilahi uusila mbo, owa tilwahi kugumwe iilile. Ondi wete kutya omu uviteko kutya onda hala kutya ngiini. Sho osho nee olundji osha simana uuna nee aantu tamu yi kuutenya mu kale ngaa hamu yi naakuluntu, oshoka moompito odhindji ngiika nande hasho aalumentu yopaife ohamu tyala aye ngame otandi kutha owala obula yandje nima nobula yandje tse otwaya. Oshili mondjila shili oku enda noobula dhoye ashike osha simana okupewa omuntu kaavali yoye. Yo obula yoye yimwe ndji toyi nayo ngele oyi hole nomayi nokuli otashi vulika obula ndjono otayi li po neindo shaashi keshi kutya otashi ti ngiini. Sho osho nee osha simana aluhe uuna ngele tamu yi kuutenya mu kale ngaa hamu pwiikine kaakuluntu yeni oshoka aavali ethimbo limwe ohaya kala ya konga aantu mba tamu yi nayo. Osha simana muye nomukulukadhi ngu tamu pewa, oshoka omukulukadhi oye ha humbata iimbale. Olundji ngweye shitenya nee sho tamu yi nokuutenya, hangweye nokuli ho kwatele nosheendo komeho. Ando otashi kwatelwa ngaa komeho komukulukadhi ngwiya a humbata iimbale ngwii, yo oye nokuli te ende ta lesha nomadhidhiliko ngo. Ndee ethimbo limwe aafuko yamwe oyo nokuli haya ti, ah, aakuluntu nee ethimbo limwe oye hole okumana po omathimbo. Moompito odhindji nee ngele owa yi kuutenya ndee kushi kutya edhidhiliko ndono otali ti ngiini, ndee tamu tsikile nohango, ngawo owa gandja etegameno kaambeya yankadhona kutya owa taamba ko shoka okaana kawo keli. Konima nee shaa nande omwa hokana, e tamu ka tunga egumbo lyeni, okatumwalilo ha keli meni mono taka zi mo, shi taka ka za mo taka lukwa komulumentu mukweni iilile, taka ningilwa onzapo yevalo kumukweni gumwe iilile, ngoye oto tameke wa geya. Ombinzi tayi londo, oto kutha oombele, oto kutha omakatana, oto kutha ondjembo, oto ningile mukweni uushadha. Sho osho wu wete haku tiwa napu kale uutenya. Aantu ya ye kuutenya yo ya pite okakonakono. Owa gandja etegameno kutya ekonakono alihe owe li pita, ku na uupyakadhi nasho, ndele nani ku shi kutya otashi ti ngiini. Ndele ethimbo limwe epuko kali shi lyamukadhona, epuko olyoye, shoka owa yi kuutenya naantu yaa shi kulesha omadhidhiliko. Oshoka omukuluntu ngu ha hogololwa omuntu ngu a ngungumana, omuntu e shi kulesha omadhidhiliko, ndele naasho ta zi ko ohaye ya e taya ikundu naavali aakwawo. Uutenya kayi shi owala aantu mu ka yala mu ka kotsone uudambi weni, aamati taya yi kuutenya ndele ote ya noobra dhe, ndele oobra otadhi kotsona owala omalovu, yo otaya li yo otaya shuna. Shi taya ka pulwa osha enda nawa? Aaye osha enda nawa. Sha enda nawa ndele nopeelo lyegumbo shi mwa piti po ku shi owala kutya opwali puli ngiini. Ipula nee toyi kuutenya ndele oto adha peelo lyegumbo pwa tilwa omeya. Olundji sho ho mono aantu haya ende niimbale oshaashi omayamukulo gamwe uuna aantu ya ya kuutenya ohaga monikila okuza kiimbale sho tayi ziwa ko nayo. Oontungwa dhimwe ile nadho shono sha tulwa mo oshina shi tashi ti. Sho osho wu wete aantu ngele oya yi kuutenya, omuvali nguno mwa naye ihe ya ala ye ota yi kegumbo. Ohaye ya natango e taya popi naavali yoye, nongele otashi vulika nokuli nangweye oho vulu okwiithanwa po ngele okwa zi omadhidhiliko omawinayi, e tamu kundathana naavali. Ya, otandi tsu ashike omuthindo mpano unene kaamati kutya uuna tamu yi kuutenya, omu gandja ngaa ompito nokaavali ya dhane onkandangala miituthi yeni, oshoka opu na noshipango ngaa shono oshitine tashi ti simaneka ho nanyoko. Oshipango shono oshi na euvaneko opo wu kale wu na elago nomwenyo omule kombanda yevi. Sho osho moompito odhindji ngele mutu inandi puka, aavali oyendji yonena otaya vulu kutya aagundjuka yopaife ihaya gandwa, ihaya lombwelwa, ihaya pukululwa.